Y me con Cipriano y queda como están, espero que estén bastante bien. Hoy aprenderás números del 200 al 300. ¿Quieres saber cómo? Pues quédate y ya volvemos. Empecemos. Iskay pachak hukniyuq, iskay pachak iskayniyuq, iskay pachak kimsayniyuq, iskay pachak tawayniyuq, iskay pachak pichqayniyuq, iskay pachak qanchisniyuq, iskay pachak pusaqniyuq, iskay pachak isqunniyuq, iskay pachak chunka, iskay pachak chunka hukniyuq, iskay pachak chunka iskayniyuq, iskay pachak chunka tawayniyuq, iskay pachak chunka pichqayniyuq, iskay pachak chunka suqtayniyuq, iskay pachak chunka qanchisniyuq, iskay pachak chunka pusaqniyuq, iskay pachak chunka isqunniyuq, iskay pachak iskay chunka, iskay pachak iskay chunka hukniyuq, iskay pachak iskay chunka iskayniyuq, iskay pachak iskay chunka kimsayniyuq, iskay pachak iskay chunka tawayniyuq, iskay pachak iskay chunka pichqayniyuq, iskay pachak iskay chunka suqtayniyuq, iskay pachak iskay chunka qanchisniyuq, iskay pachak iskay chunka pusaqniyuq, iskay pachak iskay chunka isqunniyuq, iskay pachak kimsa chunka, iskay pachak kimsa chunka hukniyuq, iskay pachak kimsa chunka iskayniyuq, iskay pachak kimsa chunka kimsayniyuq, iskay pachak kimsa chunka tawayniyuq, iskay pachak kimsa chunka pichqayniyuq, iskay pachak kimsa chunka suqtayniyuq, iskay pachak kimsa chunka qanchisniyuq, iskay pachak kimsa chunka pusaqniyuq, iskay pachak kimsa chunka isqunniyuq, iskay pachak tawa chunka, iskay pachak tawa chunka hukniyuq, iskay pachak tawa chunka iskayniyuq, iskay pachak tawa chunka kimsayniyuq, iskay pachak tawa chunka tawayniyuq, iskay pachak tawa chunka pichqayniyuq, iskay pachak tawa chunka suqtayniyuq, iskay pachak tawa chunka suqtayniyuq, iskay pachak tawa chunka qanchisniyuq, iskay pachak tawa chunka pusaqniyuq, iskay pachak tawa chunka isqunniyuq, iskay pachak pichqa chunka, iskay pachak pichqa chunka hukniyuq, iskay pachak pichqa chunka iskayniyuq, iskay pachak pichqa chunka kimsayniyuq, iskay pachak pichqa chunka tawayniyuq, iskay pachak pichqa chunka pichqayniyuq, iskay pachak pichqa chunka suqtayniyuq, iskay pachak pichqa chunka qanchisniyuq, iskay pachak pichqa chunka qanchisniyuq, iskay pachak pichqa chunka pusaqniyuq, iskay pachak pichqa chunka isqunniyuq, iskay pachak suqta chunka, iskay pachak suqta chunka hukniyuq, iskay pachak suqta chunka iskayniyuq, iskay pachak suqta chunka kimsayniyuq, iskay pachak suqta chunka tawayniyuq, iskay pachak suqta chunka pichqayniyuq, iskay pachak suqta chunka suqtayniyuq, iskay pachak suqta chunka qanchisniyuq, iskay pachak suqta chunka pusaqniyuq, iskay pachak suqta chunka isqunniyuq, iskay pachak qanchis chunka, iskay pachak qanchis chunka hukniyuq, iskay pachak qanchis chunka iskayniyuq, iskay pachak qanchis chunka kimsayniyuq, iskay pachak qanchis chunka tawayniyuq, iskay pachak qanchis chunka pichqayniyuq, iskay pachak qanchis chunka suqtayniyuq, iskay pachak qanchis chunka qanchisniyuq, iskay pachak qanchis chunka pusaqniyuq, iskay pachak qanchis chunka isqunniyuq, iskay pachak pusaq chunka, iskay pachak pusaq chunka hukniyuq, iskay pachak pusaq chunka iskayniyuq, iskay pachak pusaq chunka kimsayniyuq, iskay pachak pusaq chunka tawayniyuq, iskay pachak pusaq chunka pichqayniyuq, iskay pachak pusaq chunka suqtayniyuq, iskay pachak 87, 289, 289, 290, 291, 292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300. Ay, que video qasriymanta no no. Bueno, gracias por ver este video. Si te gustó el video, no olvides de dar like y suscribirse aquí abajo donde el botoncito rojo, haz clic donde dice suscribirse y listo, y activa su campanita y ya está, ya estás en parte de este canal. Bueno, así que no, conmigo nos vemos en el siguiente video. Chao, cuídense, no olviden de compartir.